Be, eski to finn aste to biye pou vinn get mwa lor lasenn Trianon Convention Centre le 19 mars a 15 er pou mo tou nouvo spektak Entre Nous? Pa dir, pa'nn dir, rendez-vous sur ticketclub.mu pour obtenir vos billets. Allez, ciao, bye bye. Cette émission n'est qu'une parodie et ne représente en aucun cas une attaque à une personne. Bref, se zis enn joke, ok? Pran li kouma enn joke, se tou. Limour, limour. Salut les fidous, ki pe dir? Mo espere zot bien. Bienvenue dans ce journal du vendredi 3 mars. Et voici tout de suite le sommaire. Au sommaire ce soir, nous allons revenir sur ces arrestations qui ont eu lieu devant les casernes centrales un peu plus tôt aujourd'hui. En effet, n'a-t-on donc plus le droit de manifester ? Réponse dans notre reportage de la semaine. Lydia Nonne, notre reporter sans frontières, a enquêté sur cette affaire de vol mystérieux. Kat larou ki'nn disparet, enn pov boug ki ti perdi so kat larou loto. On a retrouvé le fameux voleur de ces quatre roues. Lydia Nonne nous ramène plus d'informations dans son reportage. Et enfin, évidemment, nous terminerons notre journal avec la minute du haters, le commentaire qui nous aura le plus fait rire, le plus sourciller ou le commentaire le plus poétique. Bref, tout ça, c'est dans le journal de ce soir. Mais qui dit journal dit bien évidemment fausse publicité. Loto, kamion, 4x4, tou nou ena. Wi, to pe rod enn 4x4 pa tro ser, kouma enn Raptor, to kapav aste 800 000 roupi, mo kapav fer twa ziska enn discount 600 000 roupi. Nou ena li. Kot nou, tou sort kalite loto ki an prinsip ti pou mari ser, kot mwa, li pa ser. Normal, parski nou'nn aste sa loto la. Non, fode pa dir. Non, parski nou ti gagn enn deal kan nou ti aste loto la, lerla nou pa bizin fer profi lor la. Nou zis bizin revann li rapidman. Vit, avan li krak debarke, silvouple, vinn aste. Se nou, se Loto Malang, se larzan ki malang. Ah, pa ti bizin dir sa? Vinn aste Raptor, 800 000 roupi. Vit, silvouple, vit. N'a-t-on donc plus le droit de manifester ? En effet, plusieurs manifestants de l'Union Pep Mauricien finn ramase dan kaso zordi alors qu'ils demandaient la démission du commissaire de police. Alors pourquoi ils ont demandé la démission du commissaire de police ? Parce que le commissaire de police avait, souvenez-vous, fait un communiqué à l'issue de la décision du DPP de ne pas, eh bien, press charges sur monsieur Champrinon Laurette. Et, eh bien, le commissaire a un petit peu critiqué la décision du DPP. Chose ki zame okenn komiser pa'nn fer dan le pase, parski an prinsip, ant lapolis ek le DPP, il y a totalement une indépendance. Donc, du coup, personne pa kapav kritik so kamarad. Donc, du coup, l'Union Pep Mauricien finn un peu agacé, comme beaucoup de gens, et donc se sont mis à manifester devant les casernes centrales. Sauf que selon un représentant de l'Union Pep Mauricien, ils étaient moins de 10 personnes, autrement dit, ils ne causaient pas de trouble dans la tranquillité urbaine de Port-Louis, mais quand même, lapolis finn trap zot, finn met zot dan kaso, et à l'heure à laquelle nous enregistrons ce journal, ces membres de l'Union Pep Mauricien sont toujours en détention. N'a-t-on donc plus le droit de manifester peacefully ? Parski pa ti pe avoy ros lor lapolis, ti pe zis avoy pankart, anfin, ti pe tini pankart pou dir démission, se pa ki sa. Eski sa osi, on n'a pas trop le droit de faire, e sirtou, pa pran li mal, se zis enn kestion. Reportaz. Per. Il était bonne heure moins tard dans l'après-midi. Dans Port-Louis, sous la chaleur tapante, des manifestants venaient demander la démission du commissaire de police. Silteple, pa fer sa. Silteple, mo pa kontan sa. Silteple, pa fer sa. Silteple, mo pa kontan sa. Mama se, mama se, mama kousa. Mama se, mama se, mama kousa. Mama se, mama se. Eh, pardon. Bonjour. Zordi nou pe manifeste pou enn drwa zidisier, legal, anfin, manier nou pei pe ale pa pe bon. Wi. Hein, ti ena enn zafer? Koumsi non. Non, koumsi. Hein, ou trouve, la, sa se, sa, ti ena enn zafer? Parski, kouma sa, enn tipe bizin dir, stop that ish. Konpran? Anfet, seki mo bann kamarad pe rod dir, e mwa, mo pa per mo dir li. Fode nou komiser de polis demisione, parski seki li pe fer an se moman, ke Ti li sa, ou aste badia. Ti aste badia. Pipi, ti pipi. Zot, nou gagn drwa manifeste, ki nou pa gagn drwa, mo pa pe dir nou zot touy li, mo pe dir nou zot demisione, se tou, li kapav gagn so lavi, tou, kwa, li pou zis enn retrete, li pou zis enn retrete, li demisione, li pran so retrete. Li pou al aste dipin normal, kwa, li pa pou al an prizon, mo pa pe dir li bizin mor. Ou pa pe konpran ki mo pe dir ou. Li kapav pran konze. Si mo dir li kapav pran konze, li bizin pran konze. Kapav dir, ha? Comme quoi, on ne peut pas toujours exprimer son désaccord. Place à présent à notre reporter sans frontières, Lydia Non, qui a été à la rencontre de sa voler, ki ti kokin kat larou, lor, mo panse, li ti dan Quatre Bornes, nou parti kote Lalwiz sa, non? Dapre loreyet, parti kot sa, sa parti kote Lalwiz, efektivman, o nivo de Chemin Bassin, kot ti pe kokin kat larou koumsa, enn pov misie, enn zour li sorti, li trouv so kat larou inn ale. Nous avons retrouvé, enfin, Lydia Non a retrouvé, mo panse sa voler kat larou la, Lydia Non, bonsoir. Bonjour Vincent, bonjour à tous. Alor Lydia, ou finn zwenn sa voler larou la, ki li pe dir ou, be, ki'nn arive, ofet? Wi, kouma ou kone, mo devan sa stasion de polis, kot sa voler la, li an detansion, wi, parski bann la inn gagn li. Donk la, mo pe al poz li enn de kestion, misie, bonzour. Alor, misie, dir mwa, me ki'nn arive ou, ou'nn met ou dan sa sitiasion la? Wi, bonzour, madam, bonzour. Wi, anfet, seki'nn arive, li inpe tris, kouma dir, mo pa ti atann mo ti pou al rant dan sa lak la, e bann la for selman, en. E zot resi, e ou kone depi konbien tan nou bann voler, e depi lontan, mwa ek mo madam nou fer biznes la, e zame nou bann resi gagn trape. E se premie fwa, en, wi. E bien tris. Non, be ale, be ki'nn arive, be vremem ki'nn arive? Wi, mo explik ou seki'nn arive, ofet. Ofet, seki'nn arive, seki mo ti pe marse ek mo madam, nou ti pe dir, e zordi nou pa resi may nanye, nou pa resi fer nou biznes marse. Se la mo madam inn kas enn po, dir, e ki sa ti loto rouz la, kouma dir, pe kot laboutik, e be ena personn, kouma dir, e ki nou fer, nou demont larou la? E mo get li, li get mwa, mo get li, li get mwa, mo dir, e nou demont sa, e nou demont li, nou demont li, wi. Wi, li fer sa bien, nou resi demont sa ase rapidman, parski personn pa'nn trouv nou. Parski nou biznes for nou. Apre, ou kone ki'nn arive sa kout la, madam, ou kone, li inpe teknolozik, li dir, nou met sa lor Facebook, e mo'nn ekout li, nou met sa lor Facebook, e ou lekor, la, bann dimoun, deswit, deswit, e zot reponn nou. E, me dan biznes pe reponn, ki nou fer, be nou pa vann li. E dan nou vann li, e bann lapolis mem, nou bann satan. Mwa mem, mo'nn desi, mo'nn get sa, mo'nn desi. E ta fini vann sa, bann la aret nou. Madam resi sove, se, enn for li, madam, ete, wi, gate, te be get mwa, enn for, wi. Wi, wi, pa fasil. A be, sa enn kout la, ki ou pe pans pou fer, en, kouma dir, kouma prosin biznes? A, be, ki mo pe pans pou fer biento la, be, ou kone, mwa pa kone kan mo pe sorti, me mo madam ek mwa, nou pe deza koumans enn nouvo biznes, sa, li deor li. Mo dir li, ofet, nou pa pou fer bann zafer kouma dir lor semin, pran lor semin, sa la, tro riske, sa tro riskan. Bann dimoun kone, ou pe konpran. Nou, nou pou pran direk depi lakaz dimoun, kouma dir lor lakord. Nou, nou pe mazinn fer enn biznes kilot. Wi, bann kilot, kouma dir, e, kilot ki ou pou dir mwa, ta dimoun ena kilot, tou dimoun met kilot. Nou kokin bann kilot lor lakord. La ou pe gagn, kouma dir, ou pe gagn tansion, ou pe dir, wi, be sa bann kilot la, be kilot deza servi pou napa tinfrin ladan. E, nou ena so solision, nou. Nou ti fini pran depi lontan, nou. Sorti Malezi, sa. Sa bann kilot la, kouma dir, ena enn solision ladan, li santi frez li. Avan, normalman, sa bann kilot la, kan ou santi li, li santi tang, santi later, miam, miam, non? Aster la, non, li pou santi frez, ou pe konpran. Nou melanz li bien, nou met li bien dan delo, nou met li bien tranpe, wi. Enn mari biznes sa, biento kan zot trouv bann kilot lor marse santi frez, fini kone kot li sorti. Sa pa dir personn, parski enn sekre sa. Ok, mo fer ou konfians, en, mamzel. Wi. Wi, sa mo ena pou dir ou, wi, pa kone kan, pa kone. An pasan, ena enn lakrwa an kwiv inn perdi, ou ki'nn kokin, ha? Non, sa lakrwa la, pa mwa ki'nn kokin, ki mo fer, me mwa pa kokin, ha, mwa. Antouka, sa bann zafer la, pa bon kokin, ha. Mo kokin larou, mo kokin kilot, sa bann zafer la, mo pa kokin, mwa pa bon, ha. Vwala, mersi boukou, nou fini, mo espere gagn tou bann ransegnman ki ou bizin. Mersi Vincent, mersi tou lemonn. E Vincent, me mo rann ou lantenn. Atann, mo lot kote la, me sa. Dakor, mersi boukou, Lydia, ki pe rann mwa lantenn. Sak semenn, enn nouvo lantenn. Lydia Non, qu'on retrouve la semaine prochaine, bien sûr, pour un autre reportage et enn lot lantenn. Restez avec nous parce que dans quelques instants, le commentaire qu'il ne fallait pas rater la semaine dernière. comme à la fin de chaque journal, j'ai l'habitude de chercher, eh bien, un commentaire sympathique, un commentaire qui nous aura, et aujourd'hui, eh bien, le commentaire du jour est carrément une menace. Alors, je vous la lis. Usually, when people make fun of Avengers, it turns against them. Karma. So get ready, man. This rogue ADSU was once again caught planting drugs on an innocent victim. You may be next. Voilà dans quel climat aujourd'hui nous faisons de l'humour à l'île Maurice. Aujourd'hui, lorsqu'on veut tout simplement parodier un avocat, ou on veut tout simplement parodier un politicien, un policier, une brigade, peu importe, on se retrouve à devoir avoir peur des répercussions. À croire que nous sommes en Corée du Nord. Alors non, très chère madame, parski se enn madam ki'nn ekrir sa, mo pa panse mo next, parski non selman mo pa'nn komet okenn krim, me mo'nn zis fer enn parodi. Si nou dan enn pei kot nou pa kapav ri de noumem, kot nou pa kapav aksepte enn parodi, abe kot nou pe ale? Franchement. Donc non, pena okenn problem de karma. Merci beaucoup. C'est sur cette belle note qu'on va se quitter. N'oubliez pas, on se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition du journal. D'ici là, achetez-vous un peu d'humour si vous n'en avez pas. Et si vous n'avez pas envie de rire, tengn zot televizion, al dormi et restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Merci beaucoup. Ciao, bye bye.